по себе яркий, несет яркие оттенки. Я пытаюсь это передать. Yardım etemiz, no, özü balalıqtan pek güzel resimler çızmaya seve, gecelerden özü çıza, eki mektepte oquy. Благодаря своему трудолюбию она вот достигла таких высот. Постепенно, постепенно накапливался у нее опыт, накапливались знания. Она как губка все впитывает. Polusvet, poluton degen şeyler bar ressamlarda. Ana o şeyler tek yeri yerine qoyulıp, sanki dersiñ özü bunı özü duya, içinden is etip, onı özü duyıp, bu qadarlıq yahşı.